To keep the whole tree alive and so that the branches may have fruit. So the branch on its own, it is unable to absorb the nutrients and the water which is needed by the whole plant. Now, what the prodigal did, it is to dislocate himself or to detach himself from the vine. And then the Bible said he went and became wasted. Because that's what happens when we detach ourselves from Christ. We become wasted. Noba ungaphila ubomi ingathi uyaphila, but you are wasted without Christ. Njengomzimba, njengoba uYesu esithi yena uyintloko, imizimba yethu, it is controlled by the brain. So in order for you to move your arm, it is controlled in your brain. That's why ugqirha besithi when you are brain dead, you are actually dead scientifically, because the brain controls your whole body. It may seem like une control. Thank you, just sit down. It may seem like you have the control when you move your arm, but the truth is, in order for you to be able to move your arm, it is the brain that enables you. So without Christ, umuntu lives a life that is wasted. And if umzimba, one of your members in your body, detaches from your body, iyafa. That's why funeka istorishwe for ixesha elithile if izawuphinde ibe useful kwenye i-patient. Because without being in the body, izawufa. So that's what happens kumzalwane when umzalwane becomes detaches from the body. Because funeka ahlale esemzimbeni. Kahle kahle funeka e-attached to the head. But ke ngoku uYesu uyenze ubana you cannot say you are attached to the head only. You are in the body. Awukwazi uba yimember eyi-1 okanye ube liliso kuphela. Amen. So for uba umntu abe connected into the vine, there has to be a communication. So in prayer, it is us speaking with God. Then when we read the word, it is God speaking to us. It's a dialogue. It is a connection that has to remain there, which is yiyo efightwa nguSatan, because uSatan ufuna kubekho i-division kuthi noThixo so that azokwenza nantoni na afunayo ngobomi balo mntu. Amen. And by the way, umthandazo, it is not you uxelela uThixo uba ufuna 1 2 3, but it is you allowing God to intervene, to say your kingdom come, your will be. It is you giving God access to your life, because ezinye izinto esizifunayo zi-dangerous even to ourselves. Now kuthiwa the pods that were eaten by the pigs became attractive or seemed good to the prodigal son. Into normally he would see as into e-wrong okanye emdaka, but all of a sudden it looked good to him. Something that is meant to be thrown away, all of the sudden, to him, it was appetizing. The title of this message, it says, "Come Back to Your Senses." Come back to your senses. So uthi uYesu kuPeter, you are not concerned about the things of God, but you are concerned about the things of men. Because another spirit was operating kuPeter. So obviously, when you detach from the vine, which is Christ, it is not the Holy Spirit that will operate ebomini bakho, but it is the evil spirit that will operate in your life. And there is no neutral spirit. So uthi uYesu, when the impure spirit leaves one, it says we will come back to our house, and when they find the house clean, put in order, that means akho lizwi, akho prayer, akho mlilo nje. Then ihambe iyobiza other more dangerous demons, and then the future of that person will be worse than the past. Hallelujah. Because uSathana, that means lo mzalwane umnqobile kwipoint yoba akazuthandaza, akazufunda zwi, akufastwa, ungumntu nje o-ordinary. Then yile nto ayifunayo ke ngoku uSathana, ube sesasikhuni utata H bethetha ngaso last Sunday, ube wedwa, because uyayazi uba uzuvutha phaa. Then xa kefika phaa ke ngoku, uzotshintsha indlela obona ngayo izinto. Your judgment will be clouded. Izinto zikaThixo kuwe will no longer be important. Umve omnye umntu esithi, "Bekungcono ngoku bendingasindiswanga than now." Abone abantu abangasindiswanga bengathi ngabona abantu baphila life, because something has happened to that person. I-judgment yakhe, it's been clouded. Uthi uEsau, "Just give me food." Uthi uJacob, "Uqale undinike your birthright." Because of the hunger, uEsau uthi, "Just give me the soup, andinaxesha le-birthright," because ngoku unyamekele izinto zenyama, not izinto zikaThixo. And that offended God. That's why xa ufunda kuMalaki athi, I loved Jacob and I hated Esau," because now into uThixo amnike yona, yena uyibone nje as into useless. I-salvation, ukuza kaYesu to the world to save us, it is everything. It is a hidden treasure that when one finds, he goes and sells everything just to have this treasure. So now wena xa uyilahla kanjalo as if it is nothing for 2 minutes pleasure, ayivakali kakuhle kuThixo. Amen. But now kubekho ke ngoku the group umpostile uPawulos athetha ngayo kuGalatians, athi those that consider themselves matured spiritually should gentle correct those that are astray, okanye abo benze abangekho sendleleni eright, abo bazicinga uba bakwi-senses zabo, usindisiwe, uright, uya kwiposition eright noYesu. Wena ke mnqwanqwade lo ophumileyo endleleni. But ithi iBhayibhile, gentle, lest nawe you fall into the same trap. So uthini umpostile uPawulos? Do not be self-righteous. Suba ngumzalwane oharsh. We need to seek a heart of Christ, of not entertaining sin, but at the same time sibe merciful. When you are merciful, it does not mean you entertain sin. God is merciful. So naxa umcorrecta umzalwane wakho, you need to know that nawe if ucinga uba ubambe yona, it is not by your doing, but it is God helping you. Because mna I'm sure if it wasn't for Christ, mhlawumbi ngendiligqirha somewhere, I don't know. Mhlawumbi ndafa, I don't know. Izinto eziluhlazo engendizenza if it wasn't for Christ. So ayikokwenza kwam. I didn't even deserve to lead people, but God is so merciful. So we need to seek that heart that says love covers a multitude of sin. When kukho umzalwane ondichallengeayo, at first I would say, and understand umzalwane osindisiweyo to do this, blah, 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 blah. But at the same time, then my husband will say, "No, laa mntu mthathe as uyagula, uyagula, uyagula." So I tried to meditate on, okay, uyagula. Okay, so xa kuyagula mna mos ndiphilile, so I cannot do the same thing ayenzayo. I cannot come to this person level, yeah, understand? Because mna ndithi mos I'm in my senses, and kunento ethanda uyithetha uba ungoniswa sisono somnye umntu. So what I do is to say, "Okay, Lord, fill the love tank in me." Whenever ndisiva uba okay, undi-offended, fill the love tank in me, because when you love, you overlook even nale nto akwenze yona, because uthando lugubungela inkitha yezono. And we need to know ukuthi laa mntu ekwi-normal senses zakhe bengazuyenza laa nto, bengazuphetha laa mntu. And we need to know ukuthi uThixo unexesha lakhe lokulungisa umntu wakhe. There are things uThixo aye asikhalimele kuzo, but we take time. Uqale finally xa uyenza, uqonde, ngoku ndinenkani. UThixo kunini ethetha ngento eyi-one? So we also need to be Christ in others, to be patient with others. Singafuni uba wena woyiselwe naye laa mntu. We need to lay down our lives for our brothers and sisters, to stand in a gap. Xa umbona uyoyisakala, uyabhatyaza ngoku, stand in a gap and pray for your brother and pray for your sister. It does not matter how long it takes. Nathi asiyazi uba yimithandazo yeminyaka emingaphi eyenziwayo ukuze thina sibe siyasindiswa, sibe kanti senza le nto uThixo afuna siyenze. There were people uMoya Oyingcwele that bothered uba pray ngo so and so, pray ngo so on and so, because thina at that stage we couldn't pray for ourselves, because umntu obophekileyo uyakwazi uzikhulula nebethuna? Akasoze akwazi uzikhulula. So okwethu, it is to lay down our lives, ukwazi ufasta, ufastele omnye umntu, ungafasteli ipromotion emsebenzini, ufastela omnye umzalwane uba makakhululeke, abe yile nto uThixo afuna abe yiyo. And then we can be a beautiful body. Ube nentlungu xa omnye umzalwane enentlungu. Ishepherd, it lays down. UDavide walwa nengonyama, walwa nebhere, because usindisa imvu. So we need to do that. Xa ufunda kwiCorinthians, ithi we do not wage war as humans, though we are humans, but we do not wage war. As humans, so funeka ukwazi ukwahlula uba lo mzalwane lo ulimele, udinga uncedo, udinga ubhandejwa ngoku at this point. Nawe osukileyo kuThixo, you need finally to come back to your senses. Mayihluphe into yobana ubone ukutya kwehagu kukuhle. Mayihluphe into yokubana ubone life wegroove umhle, umnandi, ingathi ngoyena life. Ubona abantu abajolayo abahlalisanayo, ingathi ngoyena life lowa. Mayihluphe loo nto, ukubona isono sisihle. Surelaxa nawe. You need to come back to your senses. You have that responsibility yokuzibona uba, no, this is not right. Because you know what is right, you know what is wrong. And it's also your responsibility to come and to say, "Ndiyoyisakala." Because if uzosoloko ugugusha isono and then to pretend ingathi everything is fine, nguwe umuntu oya esoyela. So now you need to be really honest with yourself. Because before umuntu awe, uyayibona nje uba sowule spiritual, uqala uwe spiritual. So nawe mayihluphe into yoba iveki iphele awufundiswi, awuthandazi. You need to fight for that relationship. USatan is not going to make it easy for you uba ufunde iBhayibhile. He's not going to make it easy for you to read the word and to pray. It's a struggle. That's why usozela xa usifuneka ufunda iBhayibhile. But i-series ungagqiba zibe yi-10, uTikTok ungahlala usuku bonke. Because uSatan ufuna like connection iqhawuke. Then uzobona into ezingezizo ke ngoku. Akubambe kule ndawo afuna ke ngoku ube kuyo. Kanti our minds and our hearts, they need to be set on things above, not on earthly things. So that is what the Holy Spirit has sent me to say.